warahmatullah wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist báiyain ól bála asó buli acá gorir. Allah beggúnore bála rakók. Onorá ziyán niki yiántun hóbor asé, ziyán niki September 26 tarik 2022. Te aziya cómbaror hóboror mazé BBC ttu ziyán hóbor ainné de ér bútore. Yián mazé ekkán muhím hóbor, ze hóbor gán zasé fura Rohingyar zasé zehénor mazé ekkán gorí báfa foredde hóbor óilde de kiyón hoilé, ére zodi Rohingya no lekíleyó, Bormar sairó hañsottu ki soledde yián, hár uggúa Rohingyattu, hár uggúa Rohingyar community, Rohingyar endilla lekóiya expert, endilla zasé Rohingyar leadership, endilla Rohingyar zasé zobinor mosola soledde ítara, endilla Rohingyar zasé mamalare zedúne analyze gore, beggúnottu ekkán buzón sa, e hóbor gán zasé muhím hóbor. Toi yiánor mazé leikké de hóbor, onorá link yián sibilé mottor hóbor yián aiyédde, ziyán niki Wa Prin Ee. Wa Prin Ee hoódde yián zasé onorá hoi faro, ziyán niki UWSSP zibá asé, e íbar party, Wa Lu Myo hoiyaró zibá asé re, Cinar border. E beggún mecísa Cinar hókumot soler, tará to beca beci Bormar mazé zibá niki átiyaror party, ebbe beci bodda asé bóille Wa. To tará ekkán nize baze Prin Ee goijjé fán, tarár hárkot sailé ekkán nize baze dec, dec goijjé fán, ér bútore endilla. To tará eçe to Bormar military to endiyó zai no fare agelóti. To endilla uggúa zasé tará boro zibá niki Bormar mazé asé, híba party bade ar uggúa Maila buli hoi ar uggúa asé. To tará dunúware zasé endilla ekkán koubain ócori dibálla buli endilla ekkán hotá loiyaré zasé, endilla ekkán tará hotár maiddome ekkán ettefak or en hoiyaré ekkán zasé hóbor tuille yián mazé. To hóbor yián zasé aziya BBC ttu tuille, yiántun zasé aiccé onorár muntun. To zasé BBC ttu zasé yiántu lamattú hoóra. To yián zasé ziyán niki ehón tará lekér. To lekár mazé zasé eçé ziyán niki tobbo tu odde yián zasé hotár maiddome tobbo tu or en hoódde eriya. Eçé hono habos hon no óiye endilla no. E hotár maiddome tará loi ekkán ettefak or hen hoódde. To onorá fotor mazé dekódde eçé yiántu ekkán foto yó tuli diye. Yá lamattún asé meeting goijjé de, to ehón goijjé né age goijjé hozani. To ziyán meetingor foto asé yiáno dekór onorá. Yá baade asé yiántun tará loi dol óiye de Min Aung Hlaing or endilla foto yó asé yá. To ze tará zasé War zasé, ze niki dhoóñr dhoóñr boro ókkol ín baade Min Aung Hlaing ore dahá zadde, yián zasé tará ekkán hotár maiddome ekkán ziyán ettefakor sáte hotá soler. To yián hotá ehón uçí aiccé de eriya. To eçé zasé lekédde ziyán niki oñáji goré de zibá lana kaiñafué asé, zibá niki bodda asé íba eriya. To Wa Prin Ee temmek goijjé de zasé mosola ziyán asé. To yiánoré zasé tará ehón Wa Prin Ee banaibálla buli tará endilla zasé kúnor zasé ekkán cántir zasé uggúa endilla, mani kúnor tán asé de endilla guntir uggúa party, zibá niki UWSP asé íba Wa Lu Myo. To híba loiyaré zasé Bormar hókumot loiyaré zasé aziya Naypyidaw mazé zasé endilla duriya zasé du mottobaror zasé endilla cántilla buli, ngencérilla buli zasé endilla tará cúine goijjé, ekkán mocora goijjé, en hoiyaré zasé, ze niki Cem Prin Ee, ér bútore zasé zibá niki Wa Desa Prin Ee asé, Wa Desare zasé tará Wa Desa hoiyaré zasé temmek goríbálla buli asé, yián zasé ze niki Mu Apran hoódde mani, Mu Api mani zasé ekkán tobbo tu, ziyán niki ekkán hotár maiddome, hotár tará loiyaré ettefak. To hotár tará loiyaré ekkán ettefak óiye, ziyán niki dunú torfe zasé ehón hotá yián BBC ttu zasé hóbor ziyán hoór eriya. Yá baade asé ziyán hotár maiddome ettefak óiye yián zasé ehón tará bútore zasé endilla mamala yián loi. Lueddor zasé ziyán niki ekkán parliamentor mosola asé, parliamentor rasta baiyaré zasé, tesson zasé, fuisi bou, ake ke upoidde hoilé ze niki decór kaida kanun loiyaré zasé endilla pronson goríbo buli en hoiyaré zasé ekkán tará ehóno zasé tará pronson goríbolla buli asé tará upoidde loiyaré uggúa endilla milaiyaré zasé goríbolla endilla ekkán zasé tarár bútore hotár tarár maiddome zasé ehón hoiyé buli hoiyaré zasé ehón ítara endilla ekkán hotá hoiyé. Yá baade zasé lueddor ore zasé ehón aibó de zasé endilla halotor ore, military zasé ze niki temoddo asé, hítarar zasé, Ítara loiyaré zasé endilla ehónor zasé tobbó thuñica ziyán asé, yían zasé tará thóken goríbou, hén hoiyaré zasé ekkán hotá tará hotá diyé diriya. Toi endilla ekkán hotá diyé, toi endilla hotá diyé de éçe bútore zasé ehón Sai Konsir zasé hoibár zimmadar zibá Bocó Zomon Thuñ asé, ítar torfóttu hotá endilla gorí hoiyé. Toi zeén niki hotár maiddome yó hotá, zeén niki tará yíanoré zasé lueddo zibá niki Bormar zasé parliamentor torfe endilla tarár kaida kanunor torfe mamela yíanoré gorí zaibálla buli endilla tará yíanoré hotár maiddome ehón to óiye ar motto asé inoré mozbut gorí bodoli bálla buli asé endilla ekkán rasta loiyaré tará ehón mamela yían zasé gorí zaibou de yían militarir torfe hén hoiyaré hotá hoiyé. Toi yían zasé buzé fán gorí tará endilla gorí lekér. Yá baade asé ar torfóttu zasé endilla trene loiyaré zasé endilla tará Kubain Óucere goríbálla buli asé endilla tará zasé endilla nizor zasé zagaré zasé endilla tará Kubain Óuce goríbálla buli zendilla ye tará endilla ze honó torika loiyaré tará endilla ehón goríbálla buli asé, tará faibálla buli beca beci tará ehón gorí aiyér en hoddé eriya. Toi hóbor yián óilde ehón zasé beggún BBC-r zasé, zibá niki Bormar zasé lain asé, híbattu zasé ehón ákiri zasé hóbor yián zasé aziya suson gorí aró tuillé de hóbor eriya. Toi iín óilde asé BBC-r hóbor. Toi e hóbor zasé ehón aññí uttú hoilám de Rohingya koumottú hár ekkán zasé hóboror mazé buzón sa. Toi yián zasé Rohingyar hóbor noóileyo yián ekkán endilla hóbor, zeén niki zasé añárattú age fisé báfa foredde. Ehón beca beci zoruri báfa foredde yián óilde asé, iín to uttú hoiyé de iín to wai adde asé, maila zibá asé, hítara kucíc goredde Bormala hókumot loi eré hotá hoddé iín. Te ehón aibó de zasé Rohingyar mosala. Te Arkanor mazé zibá ehón popular óiyaré zasé, ehón beca beci larái goredde onorá muúntu dekór, íba óilde Mog bagi. Te Mog bagi yó ehón wai sa, ziyán sar híyan Mog bagi yó foittí din hotá hoddé yián. Te híyan ó zasé tará goríbálla sar, híyan zasé tará duniyar muúntu interview to hoór, endilla kain só kain interview to onorá fúinno. Tará zasé endilla duniyar sáat loiyaré Rohingyar yó aníbo, endilla duniyaye sáat dibo de, sáat dibolla buli tará zasé Arkanoré zasé nizor Arkan banaibálla buli tará sáat faibálla buli tará kucíc gorér. Yá baade yó zasé arekkán beca beci añárattú báfa foredde zibá niki Min Aung Hlaing asé, híba zasé tarár eganar bútore. Te Mogor zettót mazé eganar bútore, ehón zasé wáiye faiyé de óile Moge faiyé fán. Kiyólla Mog zettót mazé Min Aung Hlaingor egana, te Moge buli egana yó egana, yá baade asé Mog ehón zasé Min Aung Hlainge zasé zibá niki Borma hókumote larái goredde Moge hoddúr foijjonto Borma hókumotoré nái na gorér hoddé yián zasé Borma hókumote elan gorér, onorá yó akbar ókkolor mazé fúnor. Te yá baade yó zasé tará barbar hotá tuledde Kubain Óuce bore banaibálla Arkanoré Arkan pri hoiyaré elan goríbálla tará yián sar. Te yián zasé aijja zodi wá loiyaré tobbó tuwodde óile automatically zasé Arkan pri tará elan gorí faribó de yiánor zasé ekkán mu diyé de endilla mikká ekkán onoráttu báfa foredde. Te ehónor halot zasé yián Rohingya ókkolottu beca beci báfon sa, októr halotoré guzoredde yián hondilla guzorer Bormar Arkanor halot. Aijja Moge zodi yián Arkan pri hoiyaré zodi elan gorí faredde óile, añárar halot ki óibo hoddé yián? Añárattú hoddúr foijjonto asé ham gorá foribó, hoddúr foijjonto añárar bútore ettefak ówa foribó, yián beca beci zoruri hotá. Onorá beggúne e sombonde asé buzí faijjó buli acá gorír. Yián óilde aziya BBC-r hóbor mazé akérir hóbor. Assalamu alaikum.